More tori wey dey enter for we ear for place wey dem call am say Fundong, wey dem don meet up die body for some uniform man, and inside the die body, country people dem, we hear say this uniform man, e be don lost for the past 2 weeks. Dem only meet up yi die body for Fundong side today. And na so too for National Assembly, last last, bill wey e get for keep honour dem for inside National Assembly for 1 year, e don last enter for inside National Assembly. Sabi say first time, Oga Speaker sef sef, e put nzolo for that honourable dem. Last last, that book e don enter for National Assembly. This afternoon, we go talk palava for SDF wey confusion dey for inside dem for SDF for that side so for Bafoussam, for seka president wey dey put am, wey plenty of the SDF people dem, dem no be dey time wey vote e be dey happen. We go take wuna go too for Logbessu for inside Douala here, dem call am na Logbessu Market, wey for seka big big water hole, plenty people dem, dem wan start pack their thing dem for comot for that place. Tori wey newspaper dem sef sef dey talk, I go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say person wey e knack yi head better better, e must to lick yi hand after. I say person wey e knack yi head better better, e must to lick yi hand dem after. Na you, Nkwan Nora, for that side so for Simbok for Yaoundé. Na you send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again, country. I sabi say all wuna don turn up for tele for see wetin and hear wetin wey dey pass for we country. As we a talk, wowo tori for that side so wey dem call am say Fundong, wey uniform man dem meet up am, but for that side for Bafoussam, I say for that side for Bafoussam, SDF party, just as thing wey be wan turn turn make style happen for that side for Southwest. For that side, meeting e happen wey e vote the former mayor for that side so for Bafoussam 1 for yi for be like president. Na Oga Senator sef sef e be dey for there. But this palava no be waka fine, for seka say no be na all man e be dey for that ndongamen wey dey vote new person. So this one e don make am even person sef sef wey e be shidon for that chair, wey him sef sef no be dey present time wey dem be dey make this vote, e talk say that one dem never respect commandeer, wey na the so so National Executive Committee peoples wey dem be dey meet up for Bamenda dem be put am. Sabi say dem be give authorize say when dem wan do am, dem get for follow na commission. The man na man wey e be don get for comot, Oga Defo. Na e be dey like president, but e sef sef no be dey time wey dem be dey make vote for inside SDF so for that side for Bafoussam 1. Na book that wey big people dem for SDF dem be don write am, and dem don talk say anything wey e get for pass, e must to follow na according to this book wey executive committee don take am, wey dem talk say na who? Na only list of person wey e be dey for that charge e be get for lookot am. So confusion don start enter for inside Bafoussam 1 SDF, who e go be and wetin e go happen next. Sabi say thing wey be pass for that side so for Kumba, na e wey wan start take style for pass so for Bafoussam, and neck e go surely talk small time whether dem leave am or dem no leave am. So we go hear wetin wey go happen as wey this palava e don start for happen for inside SDF for West. We turn back for inside Douala here for talk this palava gutter hole, 15 meters wey e deep. Na hole this wey be first dey small, but since wey dem put the gutter wey wuna dey see am with the block, na im wey ground e dey chop. See house as wey suspend. Anytime house too e fit tumble side. For seka say anytime wey rain e dey fall, ground e dey chop. See people dem wey dey shidon. Poto poto for outside when rain e fall, way no dey for dem for even put their foot dem. See, na place wey people dey shidon for Logbessu Market. Man e dey struggle for build house, way no dey. Dem don write letter plenty, dey give am for Oga SDO. Abeg, come help we. Trouble dey. Come help we, come help we. SDO dey only shidon, e dey make like say, "I no dey hear, I no dey hear, I no dey hear." But people dem for that side, for inside Logbessu Market, na true true inside poto poto dem dey. See as wey house chakara, na for seka plenty water o. Water wey e no dey only dig that hole deep, but e don dey chakara house dem too. For seka say water dey turn up na only for on top people dem for corner house dem. So the gutter hole so dey make am, na im wey e don cause all confusion so for inside place wey dem call am say Logbessu Market. Na for inside Douala here, some people dem dey wey dem don dey check sef for pack their thing dem. Yes, dem don dey check for pack their thing dem. Dem dey blame people dem wey dey make dig water hole, say na dem dey get am, say all the house dem so, as wey water dey pass, na so too the ground e dey chop small small, small small. Small time, wuna go hear say water e don chakara house for that side. But last last, after wey tori house e wan comot for dey, we see motor for company wey be fix that gutter, e don dey make style like say e dey make some small work for dey. But anyhow, na for palava for company and for inside gomna for say make dem look as wey that one e fit pass. We be meet up with some sister for that side. Make we hear wetin wey e talk. For here, nothing no be dey for here like gutter. But after some time when these people dem come for come start road, dem send water for this side. As dem send the water now, the water over plenty. As e plenty, the water, as rain dey fall, e dey dig the gutter, e dey dig the gutter, e dey dig the gutter for this. Sotey e don come for this level wey e dey now so. So when the thing start now, dem be call dem say make dem come look am. Dem dey come look am, dem go dem back. Dem come look am, dem go dem back. And if dem be arrange am, no nothing no for be up to this moment. No nothing no for happen. All thing for Cameroon, one one time, na only when thing don wowo before you dey see people dem wey dem dey come for wey dem get for do the work, dem dey turn back. So sister, you be dey tell me say you sef sef be don start prepare your cargo dem too, say you wan run go. Dey in fact, na because we no get, people dem dey leave the house, our load dey in fact, na because we no get side for go. If we don get side for go, for don already go we. We dey expect say make dem come help this, the man wey get this compound. E don over put money for this compound. If this compound fall now, e no get even side too for go. Every day woman dey cry. Every day pikin dem too dem dey cry. Yes. If I be don go now, sometime the woman for don already, sometime for don die sef. I just be now na for say. Well, if you dey enter for Douala, you wan buy land, no buy any kind of land. For seka say water too na some one problem for inside Douala, for enter for inside house. Other people dem too wey dem dey hear hot, we go talk this palava back. Ndobo. Na other people dem that for inside Douala. For Douala 4, road for enter for Ndobo, for side wey slaughterhouse e shidon. Na come and see. The road, gutter hole, e no dey. Na only hole dem with water wey don turn up. The hole dem, if you enter for inside, water fit carry you, cover you all. Yes, the road dem, as wey you dey see that hole dem and water wey turn up, the one wey e over deep pass na one wey dey cover all your skin. You understand? So people dem for there, dem dey ask question whether dem dey for inside Douala or na say dem dey for outside Douala. Dem no dey understand. For seka say this kind of hole dem and water wey turn up, even okada man sef enter for inside that hole, e dey loss. Okada dey take na nyati nyati for corner. Yes, nyati nyati, for seka say the hole sef sef, the hole na different level. Na im mean say wetin? That people dem dey talk say road e dey only spoil dey go, spoil dey go, spoil dey go. People dem wey dem get for work work, dem no dey come work work. Dem dey only see as wey the road e dey only spoil, e dey go, e dey wowo dey go, e dey wowo dey go. Even for enter for your before house or for inside your house, if you no get tyre dem for put am for before, then you jump, you jump, you jump, you jump, way no dey, or you put some small stick so that you fit put your foot on top, enter for your house. See the one dem, na tyre so dem dey go na for different man house. So na so that people dem for Ndobo dem dey hear bad. Water e dey enter for inside house, water e dey for road, water e dey for outside, no gutter hole. Wuna tell we talk. Make we take some of the people dem for that side for Ndobo. Come now wey we dey see. That time we go for field, e go bring we rice with small bread with talk. Now election don pass, na more than 5 years this. Small time election dey finish, e never ever pass for here. Small time election dey come again, e go come again. Dem go dey come in their numbers. Politicians dem for come tell we again say no, make we vote dem. You sef look the road as wey the road dey. Est-ce que the road fine, my brother? No, you sef look the road. Election go come again, e go bring we rice again. Say make we chop, make we go again, we go vote yi. We dey, we dey swim inside water. Gutters dem no dey. Dirty the whole place. Government delegate sef, we no even know whether we get government delegate for Bonaberi. Whether the government delegate for Douala, e dey even pass for Bonaberi. I no dey talk sef for Ndobo, for this side for Ndobo, wey slaughterhouse dey. Look road, dirty the whole place. You dey see the road, you sef sef dey see how wey the road dey. The road no good. Every day we dey vote mayor, check say na mayor go fix the road. E no dey come fix the road. Na exact dirty that. Way for water for pass no dey. Dem dey want make dem come move dirty for say make water dey pass at least. Dirty dey block water for road, make the water no pass. Quarter head dem dey. We dey check say na dem dey go talk for mayor. E dey like say their own work na only for just dey stay when election wan come. Dem dey talk say make we come vote dem, come give we small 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 beer make we dey drink. So at least, abeg, oga, wuna try talk for mayor, make e come look the road. I hope say na dem dey do. When dem give you mimbo, you go so so drink. Dem give you rice, you go so so chop. Dem give you beef, you go so so chop. No be so? Make we hear one of the persons wey don shidon for inside that quarter for plenty time. E try for talk wetin wey don do and wetin e dey make that road wey e dey ever get water and wey the road e dey so so spoil. For more than 18 years today, I be president for soft development since 2005. I try open one road, one the biggest road with quartier people. That time, this église never be, but e bin don be some habitants, e bin don be. Na only Bloc Gare and Waterside e bin be. So we try open this road. I bin be president that time for soft development. I try my own way for open the road. We get river for there wey I try take caterpillar, broke the two gutter with we own contribution for quarter. We don try all that way, but mairie never ever help us. E never help we, no one day. Mairie never help we, for talk true. If you look we Ndobo here total, for the whole Ndobo, mairie never help we. For we wey we dey for here, for how long I dey here, the road remains wetin e remain. How Isaka fit come carry dirty? Isaka come for here go tight because no better road no dey, no gutter wey water dey pass. And na some place wey e dey marécage. Ndobo na place wey na marécage. So if you got better gutter dey no dey, better road no dey, water go stand and e go so open am way for enter sef for house, way for carry sick man go hospital, e no go be. Okay, we go left chapter for Ndobo. Sabi say all that people dem dey talk na for Chief Robert Mukube microphone, one of we eye dem for that side so for inside Bonaberi so, country people dem. Now so we go enter for different chapter with the photo dem. Now we go talk the one na motor this wey police people dem catch am for that side so for Bamenda. E be dey carry na sharp sand inside the skin, but no be na only sharp sand. As wey dey open sharp sand, country people dem, dey meet up na the strong strong cigar dem for inside the sharp sand wey e dey so. The man e don tie am for inside. According to tori wey e enter for we ear, dem dey tell we say this man na person wey e dey ever make business for inside this chapter for sharp sand. So dem don catch him, carry with all thing go with am. No be na only sharp sand, e be get sharp sand and strong strong cigar for inside wey e be wan go for go sell am. But na for wuside? No ask me. Tori enter for we ear say the paddy man e dey use for do business inside Southwest and Douala here. How e take enter for Northwest na the big big thing that wey no man e never fit for talk. So police people dem don catch him, carry go with e sharp sand. We take wuna go for that side so wey dey call am too say Tombel, for talk say tori house for Manenguba Voice e don burn. Dem no sabi who dey come burn tori house for that side so for Tombel, Voice for Manenguba, as wey dem dey call am so. Dem say fire e comot, no person no sabi. Dem only wan come wey dem don already put fire for inside the tori house. The one na so so palava for Northwest Southwest wey e dey happen, wey dem dey call am the tori house e name private tori house, Voice for Manenguba, wey dem burn am so for that side. Dem never so so sabi who e put fire for that side and wetin e pass before dem put fire for inside that tori house. Just for sabi say people dem sef for Tombel, tori wey dey enter for we ear, dem never get light for more than 1 moon and a half now for seka say transformer e spoil. Another tori for photo na this accident for gendarme people dem wey e make accident yesterday for that side so for Sop Hill. E be comot for Tombel, e be comot for Nkambe, e be dey go for that side so for Bamenda for go helep other gendarme people dem. Dem thing e chakara some okada wey e be carry two woman dem for back. For that place, three people dem die for civilian. Then we get three gendarme people dem too wey dem die, plus another one wey last die for hospital. We hear say 11 gendarme people dem, dem dey for hospital wey dey sick. So the motor, for seka say over chakara, e no be last reach Bamenda. So, country people dem, na the small one dem that wey we get am for wuna for this afternoon. Make we enter for tori wey newspaper dem sef sef dey talk am. We go start with The Guardian Post wey dey for outside, wey dem dey tell we say e be dey na hoha, na for some time wey soldier people dem, Kamamburu, dey meet up with Ambazonia people dem. Inside that hoha wey fight e be happen, six people dem die for Bafut and for Fundong, and dem dey try for tell we say wetin, grandstand for Fundong, dem burn am. Then inside the same chapter, dem dey try for tell we say wetin, dem put Ambazonia flag for ngomna office dem for that side so for Foumban or for Fundong. So for inside the same chapter, dem dey talk say palava money for helep people dem for Northwest and Southwest. Dem dey give advice for Nkunkuma say wetin, make e comot Grand Atango for say make e be head boy for look out that money, according to wetin wey The Guardian Post e talk am. Inside the same Guardian Post too, dem dey try for tell we palava Amatutu Muna wey e dey so don carry e two brother dem for court on top number 35 day wey dem dey member their mami wey e die. We take wuna enter for inside The Median too wey e dey for outside this same time. For The Median, dem dey tell we as wey three lawyer people dem, dem don last see Sisiku Ayuk and e kombi dem for that side so for set for Yaoundé. Dem tell we all the lawyer their name and dem talk say after the meeting, e go dey like say dem go start judge dem small time. Inside the same tori, dem dey tell we say wetin, say Amba people dem for that side so for Upper Bayang, dem don make DO, mayor and even big people dem for that side for run enter for Sosongo. This one e dey come wey dem dey ask big big question whether that plan wey Nkunkuma be get am for helep Northwest and Southwest people dem, e go change anything for inside this chapter. The Median e get nine point dem wey e dey talk say na mistake dem that wey Francophone dem dey do am for Anglophone people dem. All that tori dem dey dey for inside The Median wey you fit read am. Eden newspaper sef sef wey e dey for outside, e get e own chapter for tell we, country people dem. For Eden newspaper wey dey for outside, e tell we say wetin? Eden newspaper e dey try for tell we say last last, Sisiku and co, dem never go 6 feet. Yes, Sisiku and e kombi dem, dem never go 6 feet. Dem say the one na after wey lawyer people dem, dem be go meet up dem, na im mean say anytime court e go start happen. Na so too dem dey tell we palava for insecurity, e dey make people dem wey dem dey register other people their name dem for vote, thing dem dey strong for dem, according to wetin wey Eden e talk. Eden sef sef e dey try for tell we for this morning time as wey some police officer and two normal people dem, dem die for that side so for Bamenda for seka fight. Then dem dey tell we too say diplomatic people dem, e mean say kombi dem for Cameroon, dem don start give kasingo for Cameroon. Sabi say woman military ndamba team, e no be fit for go for outside for USA for seka visa wey US embassy e be deny dem. Other tori dem dey for inside The Eden. Make we enter now so for The Horizon wey e dey too for outside, country people dem. Horizon e dey tell we say wetin, say Nkunkuma e don comot the last joker for how wey e go helep people dem for Northwest and Southwest. The one e dey come wey army people dem dey talk say wetin, make dem comot Atanga Nji for work, dey put yi for by force pension, as wey thing dem dey so so wowo for Northwest and Southwest. Pro-ngomna tori people dem sef sef dey talk, people dem dey support ngomna, dey talk as wey United States e give money for Maurice Kamto, Osih Joshua and Akere Muna. Na for do wetin? The Horizon e get the answer, plus other tori dem for Sisiku Ayuk Tabe wey e dey for before Horizon wey e dey for outside today. Na so we kombi dem for newspaper dey see their own side for tori for this today so, country people dem. Before we go, before we finish, make we take wuna turn back for Ndobo for talk say wetin? Na palava for shidon quiet see as wey pikin dem, dem dey enter for inside their house and comot for house. So na so pikin dem, na so people dem dey enter go for their house, dem dey turn back. No be na say na stream or na some water wey dey dey, na water rain wey don tanap, wey no dey for the water rain for find road. So people dem get for take na that style for dem for comot, enter their house and for go back. So na so we see country this afternoon. We dey so so talk happy born day for Makombi, same tori man, Kache Rene Etu, and congratulate for new pikin wey don enter for house. Anyhow e wan be, Ambassador go turn back for some time. Make wuna hold am tight for outside. Equinoxe Télévision, au-delà de l'image, nous rendons compte.